anochi tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Bon tardi, bon tardi, radio escuchanan di Bos di Boneiro. Atawe nos ta djamars, 19 di juli. Nos ta den otro programa di deporte. Caminda nos ta bay trece informacionnan di deporte pa abo. Awe nos tin un invitado, djis ki rato nos ta combersa cune riba deporte en general y especialmente riba un proyecto di cu ta bay wordo tene aya na Klínika ku ta bai wòrdu tene aya na Saba, kual ta nos hendenan di Boneiru ta bai duna e klínika aki aya na Saba. Promé ke esei un saludo pa Erika, saludo pa Wote Merenciana, saludo pa e portugues ferfelu ku tin den studio aki. Anto bra manera kustumber nos ta djis ranka sali ku un kansion awe ta kueru nos ta ban buta papia. Mi sa ta kua dje kuerunan pero nos ta pone kueru papia si. Kueru! Sí, esei ta kueru di Rincon Boys. Ah, nos pone un pida kueru di Rincon Boys papia ei, pero awor nos ta bai pone otro un kueru papia ku ta e kueru di Ryan Marta. Nos ta bai pone papia aki den studio. Nos tin Ryan Marta huntu ku nos. Ryan, bon bini den nos programa awe. Un bon tardi Renny, un bon tardi mesora na e portugues tambe. Danki pa e oportunidat pa ta den boso programa un bia mas. Bon, si, un bia mas, nos hopi bia tin ora bo mes ta hasi programa di deporte tambe pa nos. Exacto. Tin hopi bia bo ta lidia hopi ku futbòl di mucha i tambe bo sa algu mas di deportenan internashonal, deportenan lokal, otro tipo di deportenan. Nos ta bai kuminsá. Nos tin un amigu, Everon Vrutaal. Exacto. Ta titulá kampion di karate na na Trinidad i nos sa ku Everon ta funshoná komo masahista di e ekipo di Uruguay tambe. Ke bo por konta nos di e hobennan aki? Wak, lokual ku mi por bisa di Everon, Everon ta un mucha hòmber hopi disipliná. Ki mi ke men kesei, e ta tuma e deporte ku e ta hasi na serio. Ke men ora nos ta akinan, mi ta kere nos por selebrá huntu kuné mirando ku el a bira kampion, pero e sakrifisio ku e ta hasi pa esaki ta un enorme. Anto mi ta kere esaki por ta un ehèmpel pa hopi deportista den tur rango. Esaki e ta logr'é den karate, pero e disiplina ku ta bin kuné por wòrdu apliká den futbòl tur kaminda. Pasobra e realidat ta rèni ku dedikashon na e deporte ku bo ta stima mas tantu, ta einan bo ta yega leu. Evron, pa ratu kaba ora mi ta yam'é, pasobra segun mi ta te ku un dos siman pasá mi tin kontakto kuné ainda, bisa, hey, mi mester di masahista pasobra esun ku nos tin awor aki tin nachtdienst etcetera. E ta bisa mi, Ray, mi ta den full training. Awor aki mi mente i mi dedikashon ta bai tur kos na karate pasobra mi tin ku bai representá Boneiru den mi pais. Esaki pa mi ta demostrá e tipo di persona ki mucha homber ki ta, e dedicacion ku e more tin pa e deporte ku e ta hasi i e esfuerso ku e ta hinka den dje tambe pa por bin ku e parti di e medaya di kampion bek Boneiru. Bo sa mas o menos kon e mes ta hibando su trainingnan, ku ken e ta traina aki na Boneiru, den kua ekipo di karate? No, esaki si mi no por duna bo mucho informacion den dje, si mi no. Esei mi no sa. So mi no sa ku ta ken Peter Peter Silveri sa tin. Mi sa ku el a yegi bai varios okashon ku Peter Silveri. Kimen e ta e ta forma parti di e Karate Crew kaba na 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 basta na basta tempu naturalmente manera mi ta bisa e ta forma parti di nos kimen no ta prome biaha ku e ta representa Boneiru. Pero si riba potretnan mi a yegi mira na varios okashon e huntu ku Peter Silveri na Panamericano etcetera ke men el a yega bai presenta pero ku e ta esei tambe ta su entrenador mi ta kere sowiso ku Peter sigur sigur tin su stempel den esaki pasobra ora bo ta papia di karate Peter en general tin un stempel riba e deporte aki na Boneiru. Korekto, esei ta Everon. Nos ta wak ora ke yega Boneiru un dia pa nos dia den programa mes pa nos hiba un kombersashon kuné. Pa wak kon henter su preparashonnan ta tuma lugá, anto pa e por a logra e anzaña ku te na Trinidad e ta logra bira kampion den su kategoria di karate aya na Trinidad. Mi ta kere sigur ku si, Rene. Esaki ta na su lugá tambe pa nos pone un tiki den spotlight. Hopi bia manera bo ta bisa ami ku bo tur dos, nos ta hopi ligá ku e deporte di futbòl, pero nos ta ligá tambe ku tur deporte ku ta pasa rònt di nos, anto mi ta kere ta bon pa nos por tin atenshon pa tur. Korekto. Bin bek kampionato. Nos ban papia di kampionato di futbòl pasobra esei ta hopi interesante serka nos e dianan aki. Nos a hunga un buelta di kampionato kabai ya un buelta so i ya e seis timnan ta konosí kaba pa buelta di seis e kuaternan ku tin ku bai hunga Kopa FFB. Kon abo mes a mira e kampionato a desaroyá e aña aki? Esaki si Mi ta bisa e kampionato en general hasta ora bo wak e weganan, no e de laster weganan, pero ta ta un kampionato mi ta bisa tòg hopi igualá. Ki mi ke men kesei na ta tin dado momentonan ku ta tin hopi sorpresa, ke men timnan ku ta topa otro ku un kampionato ku kaba aña pasá bo ta bisa an e kos aki ta ñaña, un hazaña, bo sa, pero ta tin sorpresanan onderling ora nan a topa otro. Tur ta tin un team ku a bisa bo sa kiko, mi ta invicto te na final. Tur team ta tin gana, pèrdè, empate, move bai dilanti. Un ekipo di Vespo ku sigur e aña aki a sali for di den bòm, subi yega den seis, pero ta un ekipo ku eigenlijk promé ku kampionato kuminsá bo ta tene klabá den seis kaba, anto preferibel den e tabla di posishon mas ariba. Kimen bo ta mira ku esakinan tur ta kosnan ku ora e bala ta rondó. Tur kos ta posibel, pero sigur sigur awor aki nos ta mira ku segun e kampionato ta bai desaroyá, ku Kaya seis ta bai kuminsá, mi ta kere nos tin un Kaya seis ku timnan hopi hopi riba nivel, hopi igualá ora bo wak e skornan onderling entre e ekiponan ki mes. Bo ta mira ku no tin muchu diferensha foral den e tòpnan ora bo wak Estrella topa Real, Estrella gana Real. Real a gana Uruguay, pero Uruguay a gana Estrellas. Einan bo ta mira Uruguay ku Vespo tin empate, pero onderling tambe ora bo ta mira ku Vitesse a gana mayoria, pero Vitesse ta perde kontra Uruguay atrobe kimen kontra ke Real tambe kimen tin hopi verschuiving den einan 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 ku nan mes. Nos por konsiderá un Vitesse por ehèmpel un di e revelashon di e kampeonato aki? Ami sigur ku si. Vitesse pa ami ta esun ku a mustra e progreso di mas grandi tambe. Kwen ora bo ta mira di base di futbòl di dal stap, si bo ta bisa ku Real a sali kampion pone na di e promé temporada, esei no ta un sorpresa. Bo a komprondé esaki ta un tim ku ta hopi ku ta huntu pa hopi aña kaba, anto mi ta kere a base di e konosementu di hungadónan onderling, esei ta algu ku bo ta ferwagt. Pero un Vitesse ku tin algun par di hungadó nobo, anto I mes. kuminsamentu di kampionato rumornan ta ta kore ku basta hungadó a bai laga Vitesse tambe. No, basta hungadó a bai, no rumornan no, basta hungadónan a bai laga Vitesse, anto si bo konosé Simeone Chulo dito bon, dito mes tin ya ta bisa nan bai numa. Ami ta un persona ku ta traha ku loke ku tin i esei a demostrá tambe ku e disiplina i ku Vitesse tin. Sigur un hungadó ora mi ta train selekshon dieskuater mi a yega bisa bo mi ta yega parti mi ainda riba un djadumingu aña dieshete hungadó di Vitesse gewoon riba un djadumingu mi ta ocho or na vèlt. Djadumingu ku a pasa ei nan a hunga kontra selekshon U dieshete ocho or i mi ainda na vèlt. Nan a sera un ekipo pa bin hunga riba un djadumingu i Vitesse a empatá kontra e selekshon di Boneiru dos dos. Pero esaki ta mustra e tipo di disiplina ku e tim aki a hiba durante e kampeonato pa nan por a presta lokual ku nan a presta tambe. Nos kampeonato konosé momentunan un tiki difísil, momentunan di harimentu, nos konosé hopi kos den e kampeonato aki kaminda ekiponan ku no a presentá pèrdè pa default, otro usa e prostesto den kuminsamentu di kampeonato ku e lusnan ta sufisiente, ku tur eseinan. Bo por papia di esaki? No, den e parti di organisatoris mi ta kere ami lo score sigur sigur un onvoldoende. Dikon? Pasobra tin hopi ku e drecha. Ami ta un gai hopi franco, mi no ta bin sinti kinan bin bisa algu ku mi no ta di akuerdo kuné na e momento ku mi tin mi opinion mi ta duna esaki. Den organisashon mi no ke men solamente e parti operativo di FFB, pero tambe mi ta papia mesora over di parti di kuerpo di kuerpo di tèkniko di arbitrahe. Tur lokual ku tin di haber ku futbòl. Bo papia tambe e parti di lus ora ku nan kuminsá. Nos mes ku ta bai pa pa graba nara ta tin dado momento ta tin e e un adorno no ta ta reklamá ku e loko. Nan ta ta reklamá a base di echosnan ku nos tambe einan para ta mira. Kimen ora bo ta mira tur e e e sirkumstansianan ki ku a. a sosodé e aña aki den e kampionato. Tin hopi kosnan ku nos tin ku para ketu na dje i i drecha esakinan. Foral den e, anto no solamente drecha, ami semper ta bisa, un ta nèchi pa bo sinti kinan nos ta reklamá lokual ku a sosodé sin pa dispuesto pa duna un man. Nos sa ku nos kuerpo di arbitrahe e e parti di federashon ku ta organisá esaki mester di un man. Patrick tin e parti di kampionato, e tambe mester di yudansa pasobra hopi bia mi ta papia kuné e ta sinti tambe ku su man ta mará ku e no por move di tal forma i hasi sierto kosnan di tal forma. Pero e foutnan ku a wòrdu kometé e aña aki mi ta kere ta hopi bon pa nos siña di nan. Kimen bo no por bai bèk i kambia nan. Pero tin hopi kos ku nos mester siña for dje tambe. Tambe ekiponan riba nan mes, disiplina pa ku lokual ku e deporte ku nos ta hasi. Ora bo ta hasi deporte bo ta para pa algu, bo ta para pa norma i balornan komo ekipo, pero bo ta para pa norma i balornan tambe ku esaki na riba vèlt. I tòg bo ta mira ku esaki a laga deseá den aña aki, bo sa, durante nos kampionato. Seka ekiponan, ekiponan ku a pèrdè pa default, ekiponan ku ta tin sierto kosnan ku a pasa durante i despues di wega ku nos no ta papia di dje, ku ta kosnan ku no ta bunita. Pero nos den mundu di futbol sa over di kiko nos ta papia di dje. E tipo di kosnan aki no ta e ehèmpel ku ami sigur a bin pa konosé kuné den futbol. Mi no ta bisa ku den pasado nada no a yegi pasa, pero nos tin ku sòru si pa lokual nan ku a sosodé e aña aki no bai ripití un bia mas. Pasobra manera mi ta bisa e ta laga un mancha riba bo futbol. Anto tambe esaki tambe di parti di FFB mes. Bo ta mira ku bo ta organisá un kampionato, naturalmente bo ta promé ku kampionato. Bo no ta kere ku esaki ta bai ta e resultado. Ki men, e resultado futbolisticamente, great. Pero no ta futbolisticamente so ta konta pasobra esei so bo ta para p'e komo organisashon. E parti di disiplina, rèspèt, un organisashon ku ta traha transparente, un organisashon tambe ku tin tur kos bou di kòntròl, esei ta un kaminda, tin sufisiente kaminda ainda ku nos por traha yega na un mehorashon p'e durante e kampionato. Esei ta mi opinion. Den e kaso aki nos pasa. A pesar di tur locual cu nos a pasa den, nos a mira, nos a ta tey, ta tin wowo, pantaya, televisión, tur cos, tur hende por a mira tur locual. Nos di Boneiru ta tey cabla, claba e aña aki den tur esakinan. Cu e futbol di Boneiru ta bibu, anto ora caminda tin algo cu ta bibiente, semper bay e partinan bunita y e partinan mahos ta presenta. Banda di dje. Nos a prepará diferente, futbòl di Boneiru a prepará diferente selekshon. Un di nan e selekshon grandi, nos tin e selekshon ku bo ta mes a bai kuné Kòrsou último di dieskuater, tin esun di diesshete aña ku tin ku hunga wikènt aki segun mi tambe un par di wega fugeo promé ku nan bai nan weganan di Concacaf. Kiko esaki ta, ke abo por bisa di esaki? Wak, mi ta kere Nos por ta hopi orguyoso di nos selekshonnan den tur kategoria, Reni. Dikon mi ta bisa bo esaki? Nos tin ku kòrda un kos, nos tin bintidos mil hende ta biba akinan. Ora nos ta kompetí, mayoria bia nos ta e pais di mas chikitu ku ta kompetí den eksterior. Esaki ta konta tambe den tur e kategorianan. For di U dieskuater ku a partisipá lastu ei, kaminda bo ta ta den un torneo ku Kòrsou, ku Aruba, esakinan tur tin mas ku shen mil hende, kaminda nos ta na bintidos mil hende ainda. Ora bo nan tin vijf tot zesvoudig Mas tantu hende ta biba riba e pais. Ora bo ta wak e resultadonan onderling kon esaki a bai, sero sero, un sero, dos unu, bo ta mira ku nos ta nos ta kompetí riba mes un nivel pa ku e paisnan aki. Anto e kos di mas great ku hopi hende no ta para ketu, mi tin ku keda menshoná esaki, nos no ta miembro di FIFA. FFB no tin e e e saku, e balotin di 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 plaka ei pa por invertí den e deporte aki. Ami ta kere ku den e kuadro ei si FFB ta hasi su máksimo esfuerso pa ku selekshonnan pa nan ta bon representá. Hopi bia nos ta bisa, e esaki por mihó. E lokualnan ku ami ta mira ku por miyon sigur sigur si ke FFB ta kosnan ku ta bai gosta sèn. Anto si nos yun no ta bin ku un manera pa trese e sèn ei pa FFB por traha kuné mi ta kere nos tin ku sinta gewoon asina aki i disfrutá di lokual ku nos ta mira ku ta nos muchanan hibando futbòl di kalidat den tur e kategorianan aki. Na U dieskuater, U diesshete plus senior. Nan ta bisa, na hulandes tin e dicho ta bisa, je moet roeien met de riemen die je hebt. Anto FFB ta haciendo esaki pa cu nos seleccionnan en DNC mi tin cu bisa nan en nan si un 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 aplaus paso nan ta dunando un tremendo trabou den tur e categorianan y nos como pais ta disfrutando di e exito di nos seleccionnan nacional. Tanto U dieskuater, tanto U diesshete, tanto e seniornan tambe. Bo ta mira caba cu cuminsando den e categoria mas abou, nos ta den tier uno. Esey hopi hende no ta realisa, pero Jermaine a bisa esaki caba bia pasa. Nos ta competindo awor aki den tier uno como Boneiru. Nos ta den mesun pool cu Corsou, nos ta den mesun pool. ku Santo Domingo, Puerto Rico, ke men e paisnan ku nos ta den pool di dje ta eigenlijk ora bo wak den senior tin nos ta kompetiendo den tier tres. Kaminda Kòrsou den kasi tur kategoria ta den tier uno. Bo ta mira ku Boneiru tiki tiki den su kategoria ta sigui krese i for di Ujes kuater kaba den CFU hungando kaba den mesun kategoria ku Kòrsou. Kaminda bo ta mira un Aruba Hopi mas tantu hende ta hungando den tir dos. Kibèn einan nos a sobresalí, esakinan ta stapnan ku nos por ta sumamente orguyoso den dje den nos futbòl boneriano kaminda nos riba trese dilanti rende. Kibèn ami ta kere komo pueblo nos mester duna nos sosten na e muchanan aki, duna nos sosten na hóben tantu na e señornan tambe, pasobra nan ta sakando nos kara ketu bai. Na e momento ku nan nos no ta ta saka nos kara, nos ta tin hendenan, i ami tambe ta promé ku ta kritiká kiko mester drecha, pero na momento ku nan ta bai bon ta momento tambe ku bo bisa, hepa, Kosnan ta kanando bon. Ok. E selekshon di U diesshete tonga e wikènt aki. Sí, nan tin wega planeá pa djabièrnè aki kontra Aruba. Esaki ta un wega ku a wòrdu planeá komo fogeo di amistoso, pero tambe e ta un toke amistoso, pero Aruba tine ku un toke un tiki mas amistoso. Pasobra esaki ta e wega ku a pone ku awor aki Boneiru ta den tier uno den CFU e Aruba ta den tier dos. Pasobra ta Aruba, e mesun team aki ta e team ku a gana Aruba na Santo Domingo i bira kampion i asina aki ta tula kampion di CFU den kategoria U diesinku, U dieskuater nèt un aña pasá. Anto awor aki nan ta topa otro atrobe den e kategoria aki. Den preparashon tambe pasobra pa fin di ougùstùs e selekshon lo sali pa asina aki IMG ku ta na Bradenton, Merka, pa asina ki kompatí den World Cup Qualifications nan pa den kategoria U diesshete. Ok, i si Boneiru gana den e kategoria e chèns pa bai mundial no ta eksistí si? No, mi ta kere ku esei ta un kos ku Boneiru ta partisipá na dje. Ami, bo sa no, tin bia mi tin gana pa e kos sosodé pa nos wak kiko ta pasa. Pero realistikamente atrobe bo tin ku wak na dado momento si bo sigui gana ta kuater Kuater pais di Concacaf mag representá den e region den mundial. Anto den nan bo tin Canada, Mexico, bo tin Merka, ken bo tin hopi paisnan ku tin hopi plaka, poder, ken kosnan ku nan ta invertí hopi den e parti futbòl, ku bo tin ku bringa i lucha pa yega einan. Wanneer bo ta mira ku Kòrsou tambe ta yega nèt e ta hole na niche asina aki, Pero e no ta einan ainda. Pero naturalmente deseo como fanatico di futbol ami ke mira nan logra e locual cu pa nos ta parce imposibel. Ok, nos tin yamada na liña? Nos tin Ibi, Ibi nos mantene cortico awe pasobra nos tin mas Sí, sí, no, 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 no. Mi, mi ta bai hopi cortico. Saludo, con ta cu bo? Bon, bon, bon. Ryan, mirando cu bo conoce e futbol y tambe bo ta un dirigente cu ta yuda e e muchanan hopi bon aki na Boneiru. Mi ke puntra bo ta kico ta e problema cu nos No por yega na Navi. Kiko kiko ta e problema? Navi? Navi no ta existi mas. Navi na FIFA. Na FIFA. Na FIFA, sorry, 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 despensa. Na FIFA. Kiko ta e problema? Paso ata nos ta participa y duna nos no ta perdi cu scorenan grandi. Ata mi ke tende di bo, dicon? Kiko ta pasa? Danki. Naturalmente indirectamente nos ta forma parti di FIFA paso Concacaf ta FIFA pero como pais nos no ta miembro di FIFA anto esaki tog naturalmente e ta e ta e ta un perdida aki mi sa cu Boneiru a haci di su banda Federacion Futbol Boneriano a haci tur di su banda hinca su schouder bao di esaki pa por bira miembro di FIFA. Nos no a logra esaki, pero mi ta kere e persona mas korekto pa duna mas informashon di esaki ta Luti Balentin, ku e lucha ku el a hiba pa ku esaki. Anto mi ta kere lo ta great si bèrdat sea ami, abo òf mes Renny por dediká un dia bèrdat na esaki pa e pueblo por komprondé. Paso ora bo ta wak vèldnan ta wòrdu drechá, awor ku nos tin Hulanda via VWS ta yuda nos, pero FIFA por prepará nos vèldnan di tal forma ku nos por tin weganan souiso akinan. Esei ta parti di deber ku nan tin ora bo ta miembro di FIFA, ku nos no ta ainda. Ta p'esei boforbel nos weganan awor ki ta wòrdu gana Kòrsou, bringando pa asina ki e ora otra ain bòltu ku kisas nos por tin nan akinan mes, Renny. Bo, ya, te na e momentonan aki despues ku selekshon a bini nos no mira ningun movishon asi di ningun instansia pa prepara un tereno pa wak ku proksimo aña nos por haña un selekshon, nos selekshon hunga na Boneiru mes. Mi ta spera ku ta un par di luna keda. Eksakto, e lunanan ta bai hopi mas lia ku nos ta kere tin ya. Un seis, un shete luna mas o menos a keda. Nos mir'el bon ku por prepará pa esaki i nada no ta wòrdu hasi na e momentunan kila. Nos spera ku tin un plan tras di dje si pa ora ku tin ku yega asina leu ku e kos i bot'el mesora den akshon i asina nos por mira nos selekshon hunga na Boneiru otro aña i esei tambe lo nifiká algu grandi pa no Boneiru pero pa Concacaf tambe por mira ku na Boneiru futbòl ta bibu. Exacto, sigur sigur. Nos ta sinti no e deporte aki ta algo real riba nos pais y di e manera cu nos ta cue tene ta e manera cu nos ta demostra internacionalmente tambe. Pasobra manera mi ta bisa, nos no ta e pais di mas grandi, pero nos ta e pais di mas potente si den nos Y categoria. caminda nos futbol e den fanaticonan e sanger ta hopi mas cayente. Hopi mas cayente. Ora Y bo no por imagina bo laatst mi ta tanda Curaçao cu seleccion U dieskuater con hendenan ta sigui nos, nan ta papia. Futbolistanan i personanan den mundu di futbòl ta papia over di kampionato di Boneiru. Esaki ta algu ku solamente ta posibel, bo sa dikon? Pasobra Vos Boneiru ta ei presente. Mi ta hasi neki propaganda pa Vos di Boneiru. Pasobra Vos di Boneiru ta ei presente na esei. A bisa piip! Sí, laat nos sigui, mira, ora ta bai aki, nos tin mas ku e kombersá. Ey, tende ki prome, abo ta Barcelona, no? No, swa. Bo ta Barcelona, pero Barcelona ta un awe kontra Inter Pero, Miami. pero, pero ami ta un, ami ta, ami la mi bisa asina aki, ami ta Inter Miami si. Si. Mi team na fa, ku mi ta favoresé na Merka, ta Pero den Inter Miami. basketball. Pero na no, no, den, no, tur kos di Miami mi ta in. Basketball Miami, futbòl tambe Miami, pero mi ta realístiko ku Miami den futbòl dina no tin miyon team. Pero. Bo ta kere Lewandowski ta un awe ku Barcelona? Mi no sa, pero ami lo tin gana di mira esei. Bo sa bo sa ki ta pasa? Naturalmente e stadion mi ta garantisa bo. Foi esaki no ta tur aña tin e parti di mi ta contenta tin e Champions algu cu Barcelona tin na Merca, na Miami etc. Fanaticonan di Barcelona si nan do mester ta un caminda ta na Merca nan mester ta awe pasobra Miami ta einan mes y bo por mira bo team hunga bala. Anto cualke hungador di Barcelona cu subi riba e veld ei ta un tremendo futbolista. Mi no ta Barcelona, pero mi ta realistico si. Si, nan hay un brasileño aki, Rafinha. Si, ta bon, bon amigunan. Si, si, si. Pero nos no ta Barcelona. No, no, ni ami, ni abo. Un saludo pa Wote Merenciana ke Mandy buska e e site ei pa mira e wega ei, Barcelona kontra Inter Miami awe tardi na of mas den lat nei tambe. Anochi. Anochi bo ta baña e wega i mira Barcelona. Contra Inter Miami. Marchena, ke mes un? Juratli. No, Juratli no. Ta Jurek. Marchena. Sí. Ta gran fanatico di Barcelona. Exacto. Hey, Ryan, laat nos bin back. Pasobra nos bon papia riba e parti ku kisas na Boneiru nan no sa ainda, pero algo grandi ta bai sucede den bes eilanden. Ultimamente nos a mira ku na Saba Nan a traha un cancha di Johan Cruyff masha bunito mes, mi a mira e potret, jammer cu mi mi no tin e potret pa mi por a share cu Feliciano pa e pone riba pantaya, mi ta kere den e proximo dianan cu nos bin nos lo bin cune tog pa Feliciano por mir'e. Saba a haña un cancha di Johan Cruyff y nos a comprende ta bay tin un clinica di futbol aya na na pa promove futbol na Saba, un isla ku ta un seru di mai kasi un kilometer haltu. Exacto, Renny esaki ta prome bia ku mi ta bishita Saba, pero lokual ku mi por bisa ta esaki ta den e best eilandanan aki banda, esaki ta e Johan Cruyff court di mas bunita Korekto. ku tin, esei ta garantisa, esei tambe hasi hende nan mester bisa e ta un tiki mas grandi tambe ke sobranan e ta un beyesa total. Ma mira hasta donde tin un cancha atletiek rond di dje. Exacto. Di dos banda. Si, e ta algo cu ta eynan so nan a trae segun mi, pero e ta e ta brinda un tremendo tremendo bunitesa meimei de seronan tambe ora bo ta mira riba dje. Y manera bo ta bisa, berdad di parti di e ekipo di Uruguay nan lo bay tin un clinica di futbol eynan caminda esaki pa e dianan 26, 27 y 28 di juli akinan. Pa hóbennan entre dies i dieskuater aña. Claro, bo a bisa mi di ekipo di Uruguay, Sí. Uruguay Titans. Uruguay ta bai Titans. duna un klínika. Nos konosé ku Ajax nan ta bin duna klínika, e otro ekipo. Awor aki nos tin ekipo di Uruguay di Boneiru ta bai duna klínika na Saba. Eksakto, Reni. Esaki ta zona un tiki. Kon esaki, kon, kon esaki a bira posibel? Bo sa ke kosta Reni, mi ta tin un biahe planeá kaba pa Saba i naturalmente ami ta un persona ku no ta gusta para ketu. Mi a kuminsá yama wak unda mi por hasi trabou boluntario na Saba. Pasobra mientras tanto mi ta einan, mi kier hasi mesun kos ku akinan kaba mi ta bezig ku kosnan boluntario. Mi a yega na un organisashon ku yama Child Focus Foundation di Saba. Mi a splika nan tiki di ke persona ku ami ta. Anto e mucha hòmber ku ta eigentlik enkargo di Johan Cruyff Court, e di ku mi Ryan, el a. papia un tiki di mi CV, e hecho ku mi ta duna les den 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 coaching, e hecho ku ami ta duna ami ta entrenador, biaha ku selekshon etcetera, tipo kosnan asina, e eksperensia ku mi tin, e di e lo tin gana di promove e deporte di futbòl akinan na Saba. Anto ora ei mi di esaki ta hopi tempu kòrtiku. Anto kon nos por hasi esaki bira realidat? Naturalmente bo sa ku akinan mi ta ligá ku ekipo di SV Uruguay. Mesora tambe mi a aserká, mester ora mi a haña e parti di Saba, mi a aserká e ekipo di SV Uruguay. Mi di ku nan, what about komo ekipo, e direktiva mi a bisa, bo san regel ku nos por pone un klínika di futbòl na Saba kompletamente gratis ku tur material inkluí. Mesora reakshon a bin, e direktiva haña esaki great, nan a bisa wèl, lokual ku nos mester ta un sponsor. Nos a buska mesora serka nos, mi no mag bisa sponsor, wèl mi no mag menshona e nòmber di sponsor, pero nos a haña den nos kuna mes, esaki ta e persona ku ta sponsor nos Parta di hala hubenil kaba. Esaki ta un gai ku tin kurason pa ku e deporte di futbòl. Esaki ta un persona ku a yega i yega mira ku nos muchanan no tabata train tur uniformá. El a pone di su banda gewoon bisa bo sa kiko, mi ke sponsor pa e siguiente aña tur mucha di Uruguay ta uniformá. Tur mucha tin nan uniform y manera bo ta mira e aña cu a pasa aki tur nos muchanan ta train uniforma. Ora bo inscribi parti di Titus e uniform bo ta rifiri bo ta haña gratis. Dicon? Pasobra nos tin un sponsor cu ta hinca su schouder bao di esaki. Ora nos a acerke nos a splique un tiki over di e proyecto di cu tin na Saba. Kiko si e por pone atrobe full uniform disponibel ku e muchanan ki por risibi un klinika gratis? El a ta ta mesora di akuerdo, nos a traha flyer huntu ku e meneer di Saba i e flyer nos a sake djaluna, awe ta djamars, dibí ku ta nos tin dos coach so ku lo bai ta einan presente pa asina ki por duna e klinika. Nos por a mantene na 20 persona so, ya kaba di djayera pa awe tin 13 inskripshon. Kimen, ayera, kimen, ayera nos a share djaluna, djaluna maya yamada, ey, nos a na 13 kaba. Esaki ta algo sumamente tremendo dikon, pasobra manera mi ta komprondé e deporte na di di futbòl no ta biba mesun kos na Saba ku e ta biba akinan. Anto Saba mesora mirando esaki a tuma e oportunidat aki ku dos man. Kimen mesora nan bisa, hey, nos tin un persona ku ta bai te akinan ku ta bai te presente ku por duna di su banda. Mesora nos a organisá e parti di klínika di futbòl en lokual ku e mesora e manera ku lo sòru p'e tambe ku si dado momento m'a bis'é mi ta dispuesto tambe pa duna un lokual ku nos ta yama un crash cursus. Akinan bo sa mi ta responsabel pa e parti di D-license, mi ta instructor den parti di esei. Mi di kuné mi por duna un crash cursus tambe na D-license na coachesnan pa asina ki nan por kuminsá wak kon pa cuminsa move cu e deporte di sa di futbol na Saba. Ami mes ta hopi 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 entusiasma pa cu esaki. Dicon? Pasobra e ta great pa bo mira ora bo ta den forma parti di manera mi ta bisa den parti di futbol hubenil na Boneiru. Mi a carga esaki como hasta presidente di comision futbol hubenil pa hopi aña pero e touch mas tanto pa mi ta muchanan. Ami tin algo ke esey, anto e ekipo di Uruguay tambe tin algo ke esey. Ora bo wak tambe nos ta un di e ekiponan ku tin letterlijk tur unan bai ariba i e miembres un di e miembresina di mas grandi di Boneiru hunto ku e ekipo di ATC. Esaki no ta por nada pasobra nos dedikashon pa ku muchanan ta hopi grandi. I ta p'esey ora bo ta mira ta tin tin Sparta Camp a kabi sosode. Laatste, siman pasá. Mandé bo yegi mira, nos ta tin Real Madrid camp ta sosediendo segun mi awor aki na Kòrsou. Pero awor aki pa promé bia, un promé stap, mi ta kere un promé stap di ekipo lokal, mi ta kere ta algu ku nos por ta orguyoso di dje tambe, un ekipo di lokal ta bai organisá su klínika na un otro pais. Pais, den e kaso aki un ruman, manera nos ta bisa den, nos ta den bes eilanden. Exacto. Anto un un isla ku sigur ku nos no konosé pa futbòl i bo no ta pensa ku aya nan lo por tin futbòl den un seru haltu asina, tòg nan a logra traha un kancha di futbòl di Johan Cruijff. E ta un tiki mas grandi ku un kancha di mini futbòl normal segun mi. Manera ku mi a mir'é. E no ta grandura di un vèlt di bal pasobra no tin espasio na. No, no. Anto e lokual ku tin, mi ta kere e klínika aki ta bai yuda Pa e lokual ku tin kon nan por sigui desorá riba dje. Kimen e manera ki ta hopi entusiasmá di ku mi Ryan mi ta bai usa manera bo ta primi un lamunchi saka tur sous e ke tur informashon ku mi por hiba trese pa asina ki por yuda desaroyá e parti di futbòl na Saba. Kimen mi ta kere esaki ta algu ku ta kuminsá pa medio di soñonan ku ta biba meimei di nos. Anto mi sa. Den e departamento di futbol hubenil aki na Reine tin hopi voluntario ta traha. Ami no ta bisa ku ta mi so, paso tur ekipo tin su voluntarionan ta traha ku pa ami sigur merese e balor inmenso, paso e voluntarionan aki ta lokual ku ta tene hopi mucha fo'i kaya. Anto esaki sigur sigur ta algu tremendo. Esaki ta e kancha? No, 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 esaki no. No, mi tin esi. Nos por wak ku Raya por share ku wak. No, e no te, pasobra tin un, esun dje aki tin un kancha, e tin un atletiek band tambe rond di dje. E ta un atletiek, e hopi bunito nos wak ku si Ryan tin e nos por share ku bo. Asina ta. Pero nos oyentenan tambe por yama, tambe duna nan opinion rondó di henter e asuntu di deporte en general na Boneiru y tambe especialmente awe nos ta papiando riba e parti di futbol, desaroyo di futbol con e campeonato a drei, nos seleccionnan y actualmente awor Uruguay saliendo cu clinica aya na Saba. Nos tin un yamada ta drenta. Pa ki dia e clinica aki ta tuma luga? E ta tuma luga djamarsa, ta cuminsa djamarsa dia 25 si mi no ta era, djamarsa no. Djamarsa 26, despues djarason 27 y djaweps 28. E ta tuma lugar na Saba. Si, tres dia di clinica. Esaki ta sigur sigur algo, manera mi ta bisa caba, un dia diestres hende, mi ta kere cu nos ta bay yega e maximo cupo tambe, mucho homber a garantisa mi cu nos ta yega binti persona. Sa cu e locualnan cu eigenlijk ora bo ta papia di clinica di futbol cu ta bin akinan, Hopi bia e lastu e bedrag di, segun mi, esun di Sparta ta ta 75 dollar. Ami yigi paga di esun di Real Madrid 260 dollar. Aha, Awor si nos tin e. Si. Awor si nos tin. Nos tin na liña, yamada bo ta den aire, pregunta. Si, e pregunta ta, no bo sa dikon Raya mi ta gusta, mi ta gusta bo? Pa motibu ku bo sa e kos a keda grabá den mi mente. Bo sa e di dos wega no den un kampionato aki na Boneiru ora ku bo tabata pèrdí un nada ba subi tereno ku bo tabata deitei sintá riba banki anto ba kambia bo uniform di deitei anto bisti subi empatá e wega. E goso mi a gosa bo hopi hombo. Sigui asina ei y bo ta hacié cu amor. Sí. Sí. Danki, danki Ibi, danki. Mi kisa kada bes Ibi ta recorda mi receita. Normalmente ta mas ta menciona e team cu mi subi inca gol contra dje saca fo'i cosa tambe, pero el a scapa mi biaki. Pero focus riba esaki Renny, esaki ta algo mi ta kere cu pa E ta promové. Adam Raad. Si. Oyentesnan, si boso esnan ku ta sigui nos via nos plataformanan di YouTube, Saifi, Kanal 74 di Telbo i tambe Facebook, bo por mira e kancha ku nan a traha na di Johan Cruyff ku nan a traha na Saba, kaminda Uruguay ta bai duna klínika pa promé bia den historia na un pais na Saba. Exacto. Ke men esaki sigur sigur ta algo nobo pero e ta mas tanto pa pasa e conocemento over hè. Ke men ami mes tin cuanto mi tin hopi aña caba liga den parti di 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 futbol hubenil zowel como coach pero tambe den parti organisatorio mi ta kere como voluntario esaki ta locual cu eigenlijk e informacion cu nan tabata kier Esaki ta informashonnan ku nos nos a bai duna. Kiba nos lo bai pasa e parti di futbòl en total riba kancha pero tambe pafor di kancha i esaki ta bai ta algu pa e esnan ku ta organisá futbòl na Saba. Segun mi sa algu sumamente interesante. Mi no por splika bo kon kontentu nan tabata ta ku e oportunidat aki. Di parti di SV Uruguay tambe sumamente kontentu. Sa ku manda kabe bisa hoy otro klínikanan tur ta kobra. Esaki ta un klínika ku ta kompletamente gratis. E ta traha ku voluntarionan so. Anto lokual ku ta sosodé ta e muchanan ke ta haña mesun kos. Nan ta haña un uniform kompletamente gratis. Kimente ta bai ta wòrdu uniformá tur lokual ku bo ta haña den kualke otro kamp ku bo ta partisipá na dje ta bai ta wòrdu doná tambe na e hóbennan aki i nan por i nan por partisipá kompletamente gratis. Sí. Nos ta hañando otro un bista djariba completo con e cancha keda tremendo, rechi cancha. Hoy nan bo ta mira cu e parti di baseball tambe worde inclui den dje. Sí. Bo softball. Ta multifuncional. E ta multifuncional. Multifuncional, completo. En ka tur Bo mira un deporte veld di volley tambe. Exacto. Volley, tennis. Tennis tambe. Hopi bon, hopi bon. Hopi nechi, hopi great. Nos por traha un par di nan tambe na Boneiru. Aki si tin tereno pa traha basta di nan. Exacto. Anto nos sa cu nos lo haci bon uso di nan tambe. Dikon? Bon, nos a sigui ki Ryan, Den e klínika aki, boso ta kaba duna e klínika na e muchanan. Exacto. Kon ta ku coachnan mes na, mi ta suponé ku ora bo kaba ku e klínika, ora bo bin bèk mester keda coachnan ku tin ku guia e muchanan gaña e klínika. E coach ta loop mee stage. Ben, e coach di Saba mes ku ta responsabel pa e parti di deporte, e ta loop stage den e klínika aki, anto el a bisa mi tambe ku mi a bisa tambe wak si tin mas, mi ta dispuesto di, manera mi a splika, un crash course eigenlijk di coaching pa ku e coachesnan tambe einan ku normalmente esei ta mi ta responsabel p'e akinan na Boneiru tambe. Den e kaso aki na na Saba bo no por tin un un ekipo di elftal. Bo ta bai konsentrá riba mi sa e grandura kon grandi e kancha lo ta, pero mas bien riba e parti di mini futbòl lo ta interesante bo mira un kampeonato di mini futbòl ayeran. Pero esaki ta exactamente locual cu a sucede aña aki na Boneiru tambe. Den e categoria entre dies, ke manera cu nos bisa U diestres, e aña aki ta ta consisti den e A ekipo ta hunga veld completo, pero e B ke C ekiponan ta hungando mitar veld, cu ta iguala na e exactamente na e midinan di e Cruyff Court cu tin einan na Saba. Ke men, esaki a wordo implementa atrobe mi por trece esakinan como ehempel di locual con nos ta desaroyá nos futbòl akinan pa asina ke akapará ku ora bon un kancha mas chikitu mas toke di bala mas bo ta den moveshon e mas liye e muchanan ta siña e parti di futbòl hopi mas toke hopi mas moveshon hopi mi a sta na bala esaki solamente manera nos ta bisa the game is the best teacher. E wega ta lokual ku ta siña e muchanan mas tantu. Anto esei ta lokual ku mi ta kere sigur sigur e ideanan ei por trese over i spera bon sa nunka. Pasobra si e kos ku e un hit, bo por imaginá bo un tim, no no no, un tim einan lanta e ta yama su mes Uruguay Titans òf e ta yama su mes Titans pero ku kualke otro nòmber. Bo a planta tòg e simia ku bo a kuminsá kuné akinan na Boneiru, bo a sa di klone i plant'é un otro kaminda tambe. Esei ta eksaktamente dikon Sparta Ajax, Real Madrid nan ta na otro pais. Nan ta einan bezig ku nan klinika pero ku nan eigenlijk benefisio. Pasobra nan ta buskando einan hungadornan pa trese pa nan ekipo. Anto ta p'esei e ta mesun kos tambe nos por kuminsá hasi e lokal tambe. Mas exposure bo tin mas otro hendenan tambe por trese esaki dilanti pa asina aki. I si e si e ta un éksito den banda bo tin Sint Eustatius tambe ku ta parti di bes. Exacto. Kier men di ku kisas e klinika por yega Sint Eustatius tambe. Exacto. Anto mi ta kere esaki ta kosnan ora bo wak na un tiki mas serka tambe Sint Maarten. Sint Maarten si futbòl ta desaroyo grandi. Einan tambe tin un Johan Cruijff Court masha bunita. Einan bo tin dos federashon. Exacto. Bo tin esun hulandes, bo tin esun Bo tin esun in franses. I bo ta mira tambe ku einan KNVB meskos ku akinan na Boneiru ta bes ta yuda tambe i asina ke desaroyá e futbòl. Ora bo wak e selekshon di Sint Maarten tambe ku a topa esun di Boneiru, esei ta e promé bia ku mi ta sintá na punta di mi stul manera, hepa, kiko ta bai pasa? Pasobra e empate aki e por ta algu totalmente kompletamente otro. Kaminda semper nos ta kana ku e pensamentu Renny Tur respet. Entonces esaki ta e realidad. Nos ta keda den e pensamiento, ay, na Sint Maarten nan ta hunga futbol. Nan ta hunga futbol. Te ora ku nos seleccion nacional a topa kontra Sint Maarten i mira kon nan ta bezig ta desaroya einan tambe. Apesar ku hopi di hungadónan ku nan tabata tin a bini for di Hulanda, esei no ke men. Esei ke men ku kon ku bai bin desaroyo ta desaroyo. Si, esei ta korekto. Mira nos yega na e parti final tambe pasobra Ray a bisa nos foi trempan ku tin otro kompromisonan. Anto kuarto pa Unu a bati. Ryan, ultimo palabra, prome bo sali na kareta kore bai. Yes. No, mi kere enkurashá, mi ta kere, nos a papia riba varios topiko awe, pero e parti prinsipal tabata futbòl. Akinan bo ta mira ku tin hopi kos ku ta posibel ainda, tantu lokal den nos kampionato i tantu tambe interinsular, pa lokualnan ku bo ta mira ku e selekshon U dieskuater ku a kaba sali, bo ta mira ku e selekshon U diesshete di Aruba ta bin. Tin hopi moveshon entre islanan awor aki na Boneiru. Laga nos tuma esakinan eigenlijk i ku un un algu positivo. Laga nos duna nos aporte. Mi ke invitá pueblo di Boneiru kompleto pa bin duna apoye na nos selekshon di U diesshete ku lo hunga wikènt aki. Mi ta spera ku mami a sa bisa bo wak ku bo ta haña e coachesnan asina ki i FFB pa por ta den e programa pa promove esaki. I naturalmente tambe di un Nos ta yuda otro. Mi ta kere komo ekipo nos no mester ta fanátiko di otro pa por ta, pasobra bo mester di e rivalidat einan pa asina ke bo por sigui kompetí. Pero un pa otro nos por siña for otro si, nos por yega na mesa share plannan ku otro, pasobra si un bai dilanti nos tur ta bai dilanti. Un kampionato riba nivel ta kombiní. tur ekipo. Esei ta mi ultimo palabra. Danki Ryan, exito ku e klinika na Saba, nos lo tende kon a bai na Saba. Yes, thank you. Feliciano, take over. Carniceria Latino pa e carninan mas dushi, mas sabroso di mundu, ta e carninan cu bo ta cumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña cu nan ribsnan juicy juicy, liber di vet, liber di hormona. Pasa busca tur bo cosnan na Carniceria Latino. Rekinan ta bon surti bala bala na Carniceria Latino. New World Supermarket seka long Chung Chang Zeng e chines sin seng antriol pa riba antriol pa bou den stashi den montaña tur ta kumpra seka long paso long ta bende bon barata long ta bende bo mesa kamara ta bende porti bentana aluminium e ta bende tegels tambe e no lubida ku long ta bende tur midi di tayer pa seka long i lo keda kontentu long ta warda bo na kamin di bai lagun long Chung Chang Zeng e chines sin seng Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai Mitsubishi tambe Ford Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubidá ku e Ford Raptor tambe tin e kaya dominá i no papia mes di e Ford Ranger. Rònt Boneiru bo pasa, bo ta mira e nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba karetera di Boneiru, no papia mes di e Santa Fe. Di Hyundai pa bo keda ku fe, e Grand i dies, e Elantra, amo ta masha be model mes tin amo. Hopi nechi model, e Tucson nobo nobo riba merkado, tur esaki di unda? Di Ackerman Auto Supplies. JC Herrera ku su Amstel, ku su Heinekens, ku su Vitamal, ku su Malta Amstel, ku su awa San Pellegrino, ku su juice Everfresh, ku su ponche Bonaire, ku su Zeta di Oro, Tur esakinan ta di JC Herrera. No lubida riba Amstel Bright y tambe Climax. Y no lubida tambe cu JC Herrera ta ofrece bo tambe su, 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 Zulia. JC Herrera na caminda Amsterdam. Napa Auto Parts, tur pieza pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, pump di as, Napa ta keda Napa. Ora bo tin mester pieza pa auto, ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, Air filter, tur esakinan bo ta haña na Napa Auto Parts. No lubida ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidroliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta hañ'é? Na Napa, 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 Napa Auto Parts. Special Security Services, Seguridat di bo kas, seguridat di bo servisio, un palabra di man di ken ku ta. Mi ta rekomendá bo Special Security Services mas ku klaro. Special Security Services. I no lubidá ku nan tin un kòntròlekamer tambe ku nan ta inspekshoná tur e kamaranan ku tin den diferente parti Boneiru instalá. P'esei ta Special Security Services ku bini der sa kabes nada por bai robes. Loteria Spavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Spavo Real ruman. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou, mi ta rekomendá bo Loteria Spavo Real. Bo sa ku awor aki na playa bo por swipe tambe na e hoofdkantoor di Loteria Spavo Real. Dies kantoor di numer rònt Boneiru i ku e mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor nan ta dabo na Loteria Spavo Real. Suerte pa awe na nòmber di Loteria Spavo Real. I Pòmp Stashon Rincon pa bo ta en trankil, Pòmp Stashon Rincon, gasolin, gasoil, bòt di gas chikitu, tur esaki na Pòmp Stashon Rincon. No lubidá tambe ku tin zeta pa motor, tantu di gasolin komo di gasoil. Pòmp Stashon Rincon, pa bo ta en super trankil, ta na Pòmp Stashon Rincon bo mester ta. Fábrika di Blòki Valentina, blòki pa blòki tur blòki ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di Fábrika di Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesi beton, balustrada, tur esaki di Fábrika di Blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulina, pero kuidou pa bon brua pèrdè plaka, pasobra e fun ku ta bende blòki ta esun ku e bei Valentina, e bei di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, e un di mas tierno, mas dushi di mundu, lo nan ku bo ta kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Mucha skolnan me a laga sa ku webunan di win ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. Mas ku klaro, no lubida ku nan tin tera pa mata tambe nan di Punta Blanco Chicken Farm. Quiter pa tur heavy equipment na Quiter bo mester ta. Bo tin mester un loader, bo mester un bobcat, bo mester excavator, bo mester dump truck, tur esaki Quiter, Quiter, Quiter. Nan tin porta y ventana aluminium tambe. E stock di mas grandi na Boneiru akinan di porta y ventana aluminium ta na Quiter bo mester ta. Quiter rumannan ta warda bo, claro, na Kaya Corona pega cu Tung Fong Store. Y Tung Fong Store bo mester bo mester algo pa bo bisti nechi, mi ta recomenda bo Tung Fong Store. Bo mester un perfume, Tung Fong Store. Bo mester cos pa bo haci bo cas bunita, Tung Fong Store mas cu claro. No lubida cu Tung Fong Store tin paña tambe, nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur cos cu bo ta pensa di un tremendo negoshi mester tin, bo ta na Tung Fong Store. Nan tin machine di cose, oh, masha hopi cos mes nan tin na Tung Fong Store. Seca Lisa bo mester ta. Oficina numero nos trea, Ingrid cu Ruth, bo mester sa oficina numero nos trea, mas cu claro. Nos trea, ora bo yega Boneiru, bo no por keda sin dal of purba bo suerte den e oficina di numero nos trea. Bo mester sa, nan tin dies kantoor di numero rond Boneiru, nan tin nan hoofdkantoor situa na Playa, tur esaki nos trea ruman. Bo ke gana number? Kumpra bo number na nos trea. Mas ku klaro, nan ta warda bo. Flamingo Party Rental pa stoel, mesa pa i mesa, tent, shaving dish, tayoba, stack, grill, tur kos pa bo fiesta. Flamingo Party Rental. Bo a kasa dos, tres bia kos un bai bon, bo tin pensa e kasa atrobe? Flamingo Party Rental. Devorsio dal aden, bo ke invita hendenan bin tuma noti divorsio? Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta hasi nan primera Santa Comunion? Flamingo Party Rental. Aba mira Sara, ame mira Abraham, fiesta tin? Flamingo Party Rental. Flamingo Party Rentals. Nan ta warda bo na kaya AA Emerenciana number 36. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro. I tambe nan tin kuminda tambe pa gans, patu, powis, tur na Kria bon. No lubida nan ta keda kaminda bai ya tobako i Kria bon tin hopi kuminda pa bestia ka kabi yega na Kria bon. I tambe Constant BV, nos amiguita Liseta Zaragoza huntu ku Patun Zaragoza, bo mester un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa, mi ta rekomenda bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc usa un sistema ku ta traha airu vacuum, ora bo flush asi e ta hala e shushi bai kuné, un tiki awa ta basha i esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No olbida ku nan tin tambe e veneno ku ta mata tur onkruid tambe. Constant BV ku nan telefon shete ochenta, sero sero sinku i bo por swipe tambe na Constant BV. I mala Surinaamse eten, ai malas di lekkere pizza di bami en di roti, oh God zeg, oh di moxi moxi, ai ai ai. Dushi mes ambo. Munda na mala Surinaamse eten, ya, mitad di diesdos nan ta kuminsá, bo por yama tambe i order bo bami, nasi i tambe bo roti, kabrito na fòrnu, nan tin tambe galiña na fòrnu, gestoofde geit, gestoofde kip, ya, shete ocho dos, diesinku ochenta i seis ta numero di telefòn, yama mala Surinaamse eten, djabièrnè, djasabra i djadumingu. I Union Mini Market. Na ricibi fruta y berdura fresco ayer mi a pasa tardi, pero aki ta cantidad di fruta y berdura fresco a caba yega na Union Mini Marca cerca Patricia bo mester ta cu su crew na Caya Emerenciana caminda cu bo ta cumpra bo fruta y berdura fresco fresco, patilla, mango, milon, na ricibi tambe anasa tambe, esu se mandarin di papia mesa dushi mesua dushi Union Mini Market. Bonella Grill di nos amigo Mike. Bo mes sa, bo ke kome dushi, bo kome sabroso. Mira ki ambo. Ba kansi kome pan den oranan di atardi. Bo ke kome un bon pork chop. Bo ke kome un bon lomito. Mira ke mi ta rekomendá bo, bo mes sa. Nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su kumindanan. Masha dushi mes. E ta kushiná mes. Anto bo ya sa bo ta kome te chupa dede ora ta trata di Mike ku su karni ku su kumindanan sukulento ke ta bende pa bo. Nèt ora bo lora asina gine bustu di Kaya Betico Cruz enanan kaminda ke bustu ta di Betico Cruz einan bo ta haña Mike su garoshi pará trempan mira aki den oranan di atardi kla pa sirbi bo. Mmm sukulento Mike un saludo pa bo. Ke sous ku ta inigualabel. Mister Sweeper di nos amigo Jerry, Jerry Frans, si bo mesa bo tin manera bo kliko ta hole malu, e ta hole un holo ku ta bisa, huh, che, saka mi wayami ke holo aki, amo ta koño, holo malu di bestia putri, karni, ay no! Laga Mister Sweeper dale un labá pa bo. Shh, limpi, limpi. Mira ki Mister Sweeper ta dale ku un labá no. Mira ki Ay, esta un oló, ambo. Esta dushi. Mane un oló i perfume ta bin for di e container ei. Loke ta Mister Sweeper lab'é limpi, limpi. Peñamento di terenonan tambe na Mister Sweeper. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru ku tin kasalon. Mister Sweeper ta dal nan nechi, nechi. Párate kieto, ambo.